Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in film nom tah khat, The Killer hi explain in bol tau hite. A film kipat pat chun John kiti pa hi hung kimusah in ahi. Ama hi professional killer ahi. Ama hi kidel them tah, mi hangsan, mi hat chule mi tha iya sep lou ho ahi. Ama hin koima jolal anei pon, sum aum phot le chun mi koi tha ding jongle atha jing ji ahi. Hitichun ama jong mi atha tha na chun sum jong tamtah akilo doh tan ahi. Ajo jo nan hitabang thil hi ngah ding tin, aji toh chun nomtah hin kho man ding ati tan. John jinu min hi Natasha ahi. Hitichun nikhat hi ajinu chun John koma, kaloinu toh kaga potdoh ding, kaga kihuilha ding ahi. Hijeh chun kapotdoh hon kah chun, kaloinu achanu chu nangin ana vetpeh in tin aseiyin ahi. Aloinu chanu jong chu acha tahtah hi kit dehlou ahi. Hiche chapangnu chu kum 17 bep ahin, amin chu Sangyang akiti. John in jong ajinu koma chun, naloinu chanu chu kum 17 lang hita a, ama le ama changa kisah thei chu la tin ahile, aloinu chu anom kit pon, ajinu chu anom kit pon ahi. Hitichun ajinu chun aha sei phat chun ama jong adacham louvin anom tan ahi. Ahinla alungthim a chun numei chapang ahilouleh ahet khah lou chu aumpi nom pon ahi. Ajingin John in ajinu Natasha toh aloinu Nora chu airport a chun aga thah in ahi. Ani lhah lhah in chapangnu Sanyan kitinu chu aga pick up in ahi. Nungah chapangnun jong John koma chun, tujan kaloinu koma kageh ding tin aseiyin ahile, John jong chun kho asa pon ahi. Chuin John in jong Sanyan chu apotdoh kon chun sum jong apen, chule abag a chun tracking device khat jong chu ahetpeh. Hitichun John chun Sanyan toh aloinu chu mol khat a chun aga thah in, ama in lang a chun ahung kile paipai. Jan khang khang hin Sanyan chun John hi ahin call in, kadam moi tin ahin kouvin ahi. John jong akithou gangchel in aga che tan ahile, alhun lhun chun Sanyan chu adongmapa toh chun nomtah in. John jong alunghang behseh in, nale pui ponge, kaloi ho koma kageh ding nati lou ham. Tu chun naloi ho koma geh in atin ahi. Khatnu jong chun phone atham in John chu houpi ding ago pon ahi. Chuin mite chun phone a chun akihou hou in ajo jo nan, nang kile tan, kaloi ho koma kageh ding tin ahin sei kit e. Chuin John jong agari a chun ahung touvin ahung kile go tan ahile, anung langa chun Sanyan toh adongmapa chu mun khat a che chu ahin mun ahi. Chule akom dunga numei kham le lut ho um jong chu amu phat chun aman jong agingmo thim in Sanyan chu anung chu ajui peh tan ahi. John chun Sanyan chu tracking device ana peh a kona chu ajui ahi. Hitichun John chun ajui jui tan ahile mun thip lah khat hin aga jui lut in, hiche insunga chun mi tamtah jong ana um ve. Hiche insunga chun numei alamkai khat Donna kitinu chu aumin, nungah nu koma chun, ka client ho nakipasah jou ahile, $200 kapeh ding ahi tin ajol kit tai. Sanyan dongmapa chun Sanyan hi kijohdoh dinga hena sasa ahin pui ahi. Donna kitinu chun Sanyan koma, kasei sei nangai lou ahile, hilai kona hi napotdoh thei lou ding atin. Hitia Donna in Sanyan chu athu thua anunsah gon a avoh got lai pettah chun John chu ahung lhailut in, iham tia Sanyan chu natoh kha pumpum ahile khatcha kahin hoilou diu ahi tin asei tan ahi. Sanyan dongmapa chun John hi professional fighter ahi lam ahepon, chem kichoi in, ipi dia mi thilbol nahung suhnoh phah gon ham tin aga sun kigon ahile khatpa chun ilou thei in achemcha chu ahin lah pen voh tin avoh e. Chujou jou chun pasal jouse toh chun akidel in ilou thei in aboncha chun voh kit in avon ahi. John chun mi jouse koma chun gangchel in hilai mun hi dalhauvin atin ahile, anung langa kon chun Donna kitinu chun chemchan ahin sun in ahi. Ahinlah John chu imacha jong atipon ahi. Chuin Donna chu amaichang tah chu khatvei akhetpeh le khatnu jong chu athimil paipai. Hitichun John chun Sanyan chu a in a chun ahin. John in ana huhdoh jeh chun hichea kipat chun Sanyan jong chu akiphalam in chule John chu angailu lheh jeng tai. Hitichun janin dinner aganei lhon in akichai chai in in ahung kile lhon tan ahile mun khat na chun police ho hi akiphal jeng jung jeng uvin police ho chun ahin kham uve. Officer Lee chun John chu ahin houpi in thudoh ho neo khat khat jong anei in, hilai muna hi student phabep khat kithat, akitha jeh a hi checking kabol u ahi tin hitichun ahin soldoh paipai lhon tai. In alhun lhun chun news chu aven ahile, hichea student athi ho jouse chu aman ana voh jouse chu ana hin ahi. Ajing jingkah in Officer Lee kitipa chu John koma chun ahung in thudoh neo neo ahung nei in ahi. Ajeh chu ama hin John hi aginmo thim ahi. Officer Lee chun John chu CCTV footage khat avetsah in, hichea chun John gari hung lhai chu ahung kimun ahi. Chuphat chun officer pan jong, janlhah a chu crime scene umna lah hi ipi nahung bol ham? John in jong ilou thei in adonbut in, hiche lai chu lampi chu la kei gari keu lhai dem, mi gari tamtah hung lhai chu la, ipi dinga kei nahung doh ham tin asei in ahi. Hiche jou chun officer Lee chun lim khat avetsah kit in, hiche lim a chun Sun Young chu adongma pa toh bike na kipoh pet chu ahung kimun ahi. Chule alim jong chu akicheh kit poi. Alim akicheh lou jeh chun John in jong hiche hi Sun Young ahi, adongma pa ahi tin ahet nam, alim la kimu thei pon, hiche chu ipi dan ding u ham tin. Officer Lee in jong amatdoh thei lou phat chun, Officer Lee apotdoh jou jou chun Sun Young chun John koma chun ngaidam akithum in, kei jeh a hichun eiso hitai tin akicha lheh jenge. John chun Sun Young maiso kicha tah a um amu mu chun aman jong achesa thil khat ahin geldoh in ahi. Hichea chun numei khat hi kicha tah a um a, chule indan sanga kichom lhago khat amun ahi. Ahinlah John chun agache a agakham ahi. Hiche pettah chun Donna kiti nu chun Sun Young chu ahin call in, chun John chun akihou tan ahi. Donna chun John koma pasal jouse la thi tan, chule chem nachoi chu, hiche chem chu kei koma aume. Ihamtah hiche chem chu police ho koma kapehlut na hile, na fingerprint a kona nahin matdoh thotho lou ahi. Hijeh chun gangchel in kei koma hungin tin ahin kou tan ahi. Chuin John jong Donna kimupi dinga chun akigong tan ahi. Apotdoh masang chun Sun Young chu khutbu khat apen, hiche khutbu chu tracking device jao ahi. Hitichun Sun Young chu ahin dalha in, ama jong Donna kimupi dingin ahung lhai jel tan ahi. John jong aseina mun u chu agalhung tan ahile, asunga chun Donna a cousin pa Mister Jang kiti pa toh chun akimu. Ama hin numei chapang ho hi amat jia akijoh ji ahi. Jang chun amiho khat chu John hi that don tin asol tan ahile, John chun ahin sol pa chu vo tin avo. Chuin John chun Donna koma chemcha chu neihin pen atin ahile, khat teni chun apeh nom pon ahi. Chuphat chun John in jong amipa chu akhut chu ahepeh in, neihin peh ule kahe bou ahi ati phat chun Mister Jang chun chem John in jong chemcha kilah pettah chun Jang chun pistol ahin kilah doh in akap in ama chu room lang chun, John in jong chemcha chu kilah in anung chu adel peh tan ahile, room khat na chun mi khat chun akisuto in ahung kidel lhon tai. Hiche pa toh chun akithuh thim sesu jeng hon in ajo jona in John chun vo tin avo in ahin dalha in a in langa chun ache tan ahi. John jong in alhun lhun chun a insung chu athang deh jeng tan ahi. Chuphat chun aman jong mi phalou ho hin chapang nu hi alhoh mong kit u hitante ti chu ahepai tai. John umlou kah a chu mi phalou ho hin Sun Young hi ahung mat uva apoh mang paipai uve. John in jong aphone a kon chun Sun Young umna chu tracking abol tan ahile ahin mu tan ahi. Chuphat chun aman jong a pistol chu akigot in hilang mun chu ahin del paipai tai. John jong agalhun lhun chun pasal khat chun kot ahin hong in, chupa chu vo tin avo in ahile, hiche pettah chun Donna jong chu ahung jamdoh e. Chuphat chun John chun Donna chu adel peh kit in asambu chu ingin aman in ahen. Chuin Sun Young hoilai um ham tin adong tan ahile, khatnu chun aseipeh pon ahi. John in jong nasei lou ahile katha ding atin ahile, khatnu jong chun neitha ahile kaloi hon jong Sun Young chu atha thotho ding atin asei e. Chuin John chun Donna chu that louvin akeng ho chu a-atpeh in asutpeh in, hitichun asugenthei tan ahile, khatnu chun athoh lal behseh tan, chuphat chun Donna umna mun chu ahin sei tan ahi. Chuin Donna chun John koma, kei natoh ding chu adang umpoi, numei chapang ho hitia hi kamat ji a, kajoh chon ji ahi. Chule Sun Young hi pasal khat in adeicha in, chule ama chun sum tamtah jong eipeh uve, chujeh a chu ama hi kamat u ahi atin. Chule ama keu ahipon, client hon adei dungjuiya hitia hi numei ho hi kamat jiuva, kathot chon jiu ahi tin aseidoh tan ahi. Ajo jonan Donna chun Sun Young umna a hotel ho chu ahin seisoh kei tai. Hitia Donna in mi jouse aseidoh soh phat chun aman jong Donna chu hilai mun chun adalha in amun lang chu adel paipai tai. John apotdoh jou jou chun police ho chu ahung lhailut jel uvin akho lele tauvin ahile, Officer Lee chun Donna chair a kihenna thisa chu aga. Alangkhat a John jong hotel agalhun lhun chun agalut le, hichea chun mi phalou tamtah chu ana um tauvin, ahung kipheng del kit tauvin ahi. Ahinla ama hi mi hangsan, mi hat chule professional fighter khat ahi jeh chun abonchauvin pan neichan ahin kidelpeh in, aban voh soh kei in, aban tha soh kei uve. Ahinlah Sun Young chu hiche hotel mun a chun ana um kit pon, ama jong ahung doh le pam langa chun mi khat chun ahung. Hichepa chu Yuri kitipa chu ahi, ama jong hi professional fighter khat mama ahi. Yuri in aseina a chun, jingjingkah pung 8 makhai le Sun Young hi Russia langa ship ma kithot ding ahitai. Chule nangin namu man lou ding ahitai, ajeh chu tujan nang katha lou ding ahitai tin asei in ahi. Ahinlah John chun akidelpi nom pon, insunga chun agalut in ahile, ahin le del peh kit in hichun amani jong ahung kidel lhon tan ahi. Professional fighter ahi cheh cheh lhon jeh chun akidel lhon chu akithuh chet jeng lhon in phat alut lheh jeng. Ajo jonan John jong chu phat anei lou phat chun ahung kimoh chop lhah tan ahile, Officer Lee car chunga chun achu chet in ahi. Chuin Officer Lee chun meipum a chun adoi in police station a chu apui ding atin ahi. Ahinlah John chun gangchel in meipum chu alahpeh in Officer Lee chu aledoi in, Tua hi Son Yong huhdoh a iche ding ahi. Jasopna lang neipui in atin, hitichun gari a chun ahung. Hitichun John jong ahung lhun lhun chun Son Yong car sunga tou amu phat chun ama jong gangchel in achomlut in, mi phalou ho toh chun akidel in, hitichun gari jong chu accident uvin ahi. Anana in Son Yong chu ahin huhdoh nana ahi. Jang kitipa jong chun attack ahin bol in, ahinlah John chun vo kitin avo in, koi ham Son Yong hin thum a chu tin adong in ahile, Jang chun naseipeh ponge atin ahi. Chuphat chun John in jong thipchet in pistol chu aladoh in aluchang tah chu akapeh in athatdoh paipai tai. John in jong Jang chu acheck lele in ahile, aphone chu ahin check doh in, aphone chu ahongdoh in, a last call chu acall tan ahile, hiche a call chu koima dang ahipon, Officer Lee chu ahi. Hitia gang ho toh kikhot jop lah a chu Officer Lee jong hi ajao e ti chu John in jong ahetan ahi. John in jong Officer Lee koma, koi ham Son Yong hin demand chu naseidoh lou ahile, nakimanchahna jouse hi media koma expose kabol ding tai tin asei in ahi. Chuin Lee in jong John chu kithopi ding ahin gel tan ahi. Chupet tah chun police tamtah jong chu ahung lhailut tauvin, chuin Lee in jong police ho koma hiche hi police operation ahi tin, pasalpa John toh Son Yong chu hospital a chun asol paipai uve. Hospital a chun Son Yong chu ahung khahdoh doh phat chun John koma chun ngaidam kithum in, hitiho jouse hi kei jeh ahi tin akiphalam lheh jenge. Ahinlah John chun nang jeh ahipoi e, imacha kiphalam ding aumpoi tin asei e. Hospital pam langa chun Lee chun John chu akimupi in, hiche numei chapang khat huhdohna dingin mi tamtah nathat na nahi, ahinlah hitiho jouse chu ken kahuhsoh kei ahi tin asei e. John in jong Lee koma, Donna thilong chu guhthim a napohdoh a, iham tia police hon amu a investigate abol ahile, matdoh a naum ding jeh a chu guhthim a napohdoh a naseldoh chu kamu lou nahisah ham. Hiche a pat a chu gang a na natoh ahitai ti chu kahet e tin asei in ahile, khatpa jong chu adatmo lheh jenge. Chun John chun Russia mafia chu neiseipeh tan atin ahile, khatpa chu anom thim pon ahi. Ahinlah evidence jouse John chun anei phat chun kithopi dingin ahung nom kit tai. Ajingin Lee chun John chu ahin call in, address ahin pe in, hiche a chu Park kitipa chu um ahi. Park kitipa jong hi hitia chu numei chapang ho hi alahson ji a, Russia langa athotdoh ji ahi. Hiche pettah chun Park in jong aumnau chu police hon ahetai ti akihetdoh phat chun jamdoh ding atin ahile, hiche pettah chun John chun amiho chu ahin voi in ahung lut phei pehpeh. John chun amiho chu ban neichan khat khat in athat soh kei in, Park kitipa chu asugenthei lheh jengin thudoh chu anei ji. John chun koiham Son Yong demand hin bolpa chu atin adongdong jengin ahile, hiche pettah chun Park toh chun Pikma kiti numei khat chu akihou lhon in ahi. Pikma kitinu toh Park kihouna a kon chun hiche Son Yong hin demand pa chu Kim kitipa chu ahi ti chu ahedoh tan ahi. Park chun John koma chun athengtheng in asei kit in, numei tamtah kidnap kabol ji ho hi, hiche Kim kitipa judge pa koma chun kasol jiuvin, judge pa chun numei khat chu akilhendoh jin, ama nomtah in kichepna anei jin, adang sese chu Russia langa hin kathotdoh kit ji tauve tin asei. Hitia Park chun mi jouse aseidoh chaichai chun John in jong Park chu athat paipai. John chun atha chaichai chun team khat chu akol in ahile, team ho chu gangchel in ahung lhailut jel uvin, hichea mithi ho chu ahetup chet uvin, imacha umlou banga evidence umlou dingin ahethengsel uvin ahi. Hiche team ho chu gang ho ahilouleh mafia hon mi atha teng ahile, mi akibatdoh nalou dinga chu anung ho hi thengsel a ahung he jiuva, evidence umlou dinga ahung he jiu ahi. Hiche jou jou chun John jong aloi khat, a partner khat, thaljoh pa koma chun ahung tan ahi. Chuin John chun sniper hoitah khat chu aloipa koma chun ahin kilah tai. Chuin Lee chun John chu ahin call in, nami target pa hi mo thu ahipoi, ama hi Central District Law a President ahi. Chule ama hi politician lentah khat jong ahin, hitia beithat a mo tham ding chu ahahsa. Ahin John chun Lee koma, a address chu ahin pe phot phot in, politician hi nang asen lou hijongle katha ding chu. John hi professional killer khat ahi jeh chun alung alen lheh jengin, chule mi tha jong athem lheh jengin, hat jong ahat lheh jengin, alung angam lheh jengin. Chule Lee chun Son Yong chungchang thu chu John koma chun ahin seidoh in, Son Yong hi apa hi car accident a ana thi ahi. Chule Son Yong hi tua hi anunu toh hin umkhom e tin asei in ahi. Hitichun John jong hotel a chun agache tan ahile, hotel sunga chun swimming pool a chun Kim kitipa chu nungah hoitah tah, nungah tamtah toh chun nomtah in ana umkhom uvin, nom asa lheh jenge. John chun gal a pat in sniper le chun Kim ami sese chu ban neichan ahin that soh kei in ahi. Big Mama kitinu jong chun numei phatpi chu judge pa lunglhai dinga chun ahin sol uvin ahi. Hitichun John jong hotel sunga chun ahung lut in ban neichan guard ho chule mi phalou ho chu ahin that pan tan ahi. Chuin Yuri kitipa toh chun ahung kimuto kit in amani jong ahung kikapto kit lhon e. Hiche pettah chun Lee jong chu ahung lhailut in ahinlah, amun alhun lhun chun Lee chun John chu pistol chun adoi in amatsah. Hitichun John chu ahin man uvin judge pa Kim kitipa koma chun ahin puilut tauve. Judge pa chun John koma, nang jong nahi ham, Sonny jong demand bol a chu atin ahi. Chuin judge pa chun Lee koma, gangchel in John hi that don tin hilai kon chun ahin soldoh uve. Hitichun pamlang hung potdoh doh chun John chun attack abol in Lee chu akidelpi in, chule adang dang ho chu akidelpi in, ban nei chan hitichun ahung kidel kit tauvin ahi. John in jong gangchel in abonchauva chun athat soh kei e. John chun Lee koma, surrender kakibolna chu judge pa kakimupi nom jeh chu ahi atin, ameipum a chun Lee jong chu akaplih paipai tan ahi. Chuin Yuri kitipa jong chu ahung lhailut kit in ahung kikapto kit lhon tai. Hitichun ahung kidel kit lhon in akithuh lheh jeng lhon e. Hitia sotpi akidel jou jou lhon chun John chun Yuri kitipa chu voh kit in ahin voh in, chule meipum in akaplih paipai tan ahi. Chujou jou chun John jong chu judge pa koma chun agalut doh tan ahi. Judge chun John koma chun, kei noiya natong tan, sum tamtah kapeh ding ahi tin sum in ajol kit tan ahi. John in jong judge pa koma chun, Big Mama kiti hi koi pen ham tin a. Hitichun judge pa in jong Big Mama chu koi ham ti chu abonchan ahin seipeh soh kei in, ama hi kei noiya natong ahi tin asei in ahi. Hitia judge pa in mi jouse aseipeh soh phat chun, John in jong a pistol chu aladoh in, Judge Kim kitipa chu athatdoh paipai tan ahi. Alangkhat a Natasha toh Nora chu munkhat a chun atoukhom lhon in akihou lhon e. Hiche pettah chun koiham khat hin Nora chu ahin call in ahi. Nora jong car sunga chun ahung lhailut jel in phone chu ave tan ahile, judge pa call chu ahitan ahi. Nora hi judge pa noiya chun na atoh ahitah chu, numei tamtah hi amat khompi jeh ahitah chu, ape jeh a sum tamtah tah amu jeh ahi. Chule achanu Sonny jong kiti nu jong hi acha tahtah ahilou jeh a chu judge pa hi ana pedoh a sum tamtah amu ahi. Hiche chu John chun ahet phat na chu, John chun judge pa phone a chu Nora chu aphone abol ahi. Hiche a chu ama jong gangchel a car a chu ahung lhailut na phone chu ahung pick. Hiche pettah chun John jong chu anung langa chun atouvin ahi. Chule Nora chun amu mu chun akingjap jeng e. Chule Nora hin John hi professional killer ahi lam jong ahet lou ahi. Chuin John chun Nora chu city pam langkhat mun thip khat ahin apuidoh in, chuin John chun Nora koma, tunia pat in keiman Sonny jong hi ana vekol jing tange tin a pistol chu aladoh in Nora chu akaplih paipai tan. Hiche jou jou chun John chun crime scene ho hetheng ji ho a team ho chu acall kit in, hichea chu evidence umna lou dingin ahetheng sah kit tai. Chuin John chun ajinu Natasha chu akimupi in akikolto lhon in ahi. Chule ajinu Natasha chu koima dang ahipon, athusim chesa ahung kimusa building a kichom lhago nu chu ana hitan ahi. Hitichun kipah tah in amani jong kikoito lhon in a film chu ahung kichai paipai tan. Hello, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabon.